Kaj ntsa rau ib tsoom Hmoob sawv daws, ntawm no kuv yog txiv Yawm Ntxhw hais tawm hauv Fresno, California, teb chaws Amelikas tuaj. Ua tsaug rau pog Yeeb Yawg Paj, ua tsaug rau niam txiv Vaj Hmoob Nkauj Hnub Nraug Hlis, thiab ua tsaug rau kuv tus tswv tus cawm seej Keeb Thawj Xeeb, ua koj tsaug. Peb ib tsoom Hmoob sawv daws, kuv coj peb rov qab los mus mloog cov lus thaum Npuag Yaj Nom Loob lawv los mus muab Keeb Thawj Xeeb cov neeg txw rov qab los mus tawm tsam Keeb Thawj Hmoob teb chaws, es muab kuv txiv Yawm Ntxhw ua chaw tiag taw, rub cov neeg, Keeb Thawj Xeeb cov neeg los mus tawm tsam Keeb Thawj, los ntawm Nom Loob, Npuag Yaj, Ntaub thiab Nyiaj Tshob, nrog rau Txooj Suav yog tus kawg. Peb mloog kiag cov lus no txuas ntxiv. Kuv hais koj na, peb lub xov tooj thaum uas peb los mus rau lub tshiab kiag teem tom kaw kiag tsa no lub uas 5252 peb los ob lub ua ke ntawd ces Neej Zoo thiab uas nim no Vam Yaj Thim thiab Vam Meej thiab Yawm Ntxhw lawv plaub lub tswv yim no ua xwb na. Ok, rau qhov Yawm Ntxhw twb yeej hau tau Neej Zoo os. Ces kuv hais rau nej na, tos yog vim li cas kuv paub li ntawd. Kawg Keeb Thawj kom nws nrhiav lub xov tooj ntawd nws nrhiav xam maj ob as thiv tsis tau. Ok, yog cas nws tsis mob siab nrhiav ne, ces Yawm Ntxhw nkawd mas nkawd them no nkawd kom muab peb lub ntawd txhob vwj li kom cov neeg nyob tsis tau ces kom mus tas tom Yawm Ntxhw ces Yawm Ntxhw muab sawv daws hau hlwb ces rov qab pub rau mam kav tav thiab Yawm Ntxhw nkawd lub uas no hom phiaj thaum ub nkawd ua. Ok, nws ntawd lub tswv yim mas lawm no na, ces Neej Zoo thiab Yaj Thim thiab Vam Meej lawv ua li no ces kom cov neeg khiav mus tom Yawm Ntxhw ces lub sij hawm no mas lawv nyuam qhuav los tsoo kiag tau Hmoob teb chaws lub xov tooj cua es kuv tuav 5242 ntawd kaw kiag lawm na. 712432542 ntawd kaw kiag lawm ces Keeb Thawj lawv hais tias nyob tsis taus li lawm ntag, yuav tsum tim tsum xov tooj cua xwb mas thiaj li yuav nyob tau no ces Keeb Thawj hais tias li ntawd los tau no ces tiag tiag mas lub hom phiaj mas Nom Loob Npuag Yaj lawv twb yuav muab nrhiav ib lub coj los hloov kuv ntawd es muab rau Npom Yob Las tam sim no tuav lub xov tooj cua tam sim no tod ua tus tswv no na. Tab sis Keeb Thawj ho tsis muab authority rau lawv ces Keeb Thawj muab rau Neej Zoo thiab Kim Vam Meej nrog rau Yaj Txhim lawv peb leeg ntawd, rau qhov lub sij hawm ntawd mas Npuag Yaj lawv twb los muab kuv hlob lawm os, Npuag Yaj lawv twb los muab kuv dam duav lawm os, ces kuv twb tsis muaj feem cuam li na. Ces Keeb Thawj thiaj kom Neej Zoo mus nrhiav xov tooj cua los tham dua no na. Ces Npuag Yaj thiaj los hais cov lus no los mus txeeb kom tau lub xov tooj cua tod li thiab ntag, ces lawv thiaj los ua lawv. Nej mloog na. Ces Nom Loob wb tuag, wb tsis muaj confidence, ces pej xeem mus tuaj, rov qab mus tuaj Yawm Ntxhw lawv tas ces lawv rov qab nyob qhov qub ces ncaws Nom Loob wb tawm. Tab sis kom nco ntsoov tias yog ncaws no Nom Loob thiab Npuag Yaj tawm ces Keeb Thawj nrhiav pab tshiab xwb na. Kuv guarantee, es tsis yog tias Keeb Thawj tseem yuav rov qab mus tsoo rau tsis nas ntxhw ntawd. Mas hais rau nej os, tos kuv paub li no na, hnub uas lawv tshawb Keeb Thawj pem ua nim no uas pem hotel na, kuv hais rau nej os, nws hais, kuv hu Neej Zoo, yog Neej Zoo ces Neej Zoo tuaj nrhiav xov tooj, tab sis qhov tseeb tiag tiag ces Neej Zoo nyob ze ze ntawd ces thaum ntawd ces Neej Zoo thiaj mus noog seb lawv txhom puas tau Keeb Thawj xwb na. Yog vim cas kuv paub li ntawd? Hnub ntawd kuv hu rau Neej Zoo thaum 5 moos 30 mus xwb kuv yeej hu tsis tau Keeb Thawj na, rau qhov Keeb Thawj wb hu wb teem sib tham hauj lwm tseem ceeb, ces ua cas txog caij tsis hnov nws hu los. Ces kuv hu tag nrho rau nws ob lub xov tooj, thaum ntawd nws muaj ob lub xov tooj lawm. Ces hu tag nrho ob lub xov tooj tsis tau ces kuv txhawj lawm. Ces kuv thiaj hu rau Neej Zoo hais tias, no koj nyob puas no, puas ze tus hlob qhov chaw pw? Nej puas paub lub sij hawm ntawd mas Neej Zoo hais tias kwv no txhob tham ntau ntau, tham txhob tham ntev ntev lawv. Nej ho sim los nrog kuv mloog seb cov lus Npuag Yaj hais no. Hnub tshawb Keeb Thawj ntawd leej twg thiaj paub? Es ua cas Npuag Yaj ho hu rau Neej Zoo kom mus saib Keeb Thawj tom hotel? Leej twg thiaj paub tias Keeb Thawj nyob pem Holiday Inn? Es npuag Yaj los hais cov lus no ne, nej ho pom li cas thiab nej txhom tau cov lus no li cas no na peb tsoom Hmoob sawv daws? Txhob tham ntau ntau, tham thab ntawm ntev, lawv raws raws no lawv mas, vim qhov tseeb tiag tiag ces neej zoo nyob ze ze ntawd ces dhau qhov ntawd ces neej zoo thiaj mus noog seb lawv txhom puas tau Keeb Thawj na. Yog vim cas kuv paub li ntawd? Hnub ntawd kuv hu rau neej zoo, thaum 5 moos 30 mus xwb kuv yeej hu tsis tau Keeb Thawj na, rau qhov Keeb Thawj wb hu wb tawm sib tham hauj lwm tseem ceeb. Ces ua cas txog caij tsis hnov nws hu los, ces kuv hu tag nrho rau nws ob lub xov tooj, thaum ntawd nws muaj ob lub xov tooj lawm. Ces hu tag nrho ob lub xov tooj tsis tau ces kuv txhawj lawm. Ces kuv thiaj hu rau neej zoo hais tias, no koj nyob puas no, puas ze tus hlob qhov chaw pw? Qhov npuag Yaj hais no yog xwm txheej tshwm sim thaum lub 11 hlis zwj thaj 20 xyoo 2015 na, nej nco ntsoov. Hnub npuag Yaj hais ntawd ces yog hnub kiag lawv tshawb Keeb Thawj nyob rau pem Minnesota. Lub 11 hlis zwj thaj 20 xyoo 2015 os. Nej nrog kuv nco na. Nej puas paub lub sij hawm ntawd mas neej zoo hais tias kwv na, txhob tham ntau ntau, tham thab ntawm ntev, lawv raws raws no lawv mas kaw kaw os, txhob tham os. Lub sij hawm ntawd neej zoo ua li no na, kuv rau nej na. Ces neej zoo tias kuv nyob tsis deb thiab. Kuv tias koj mus tom tus hlob qhov chaw pw na, mus xyuas seb tus hlob puas ok, rau qhov tias hu tsis tau tus hlob lawm txog ntua 6 moo no, nws ob lub xov tooj tsis tau tag nrho lawm. Koj mus li cas los hu rau kuv na. Nws mus tod, ces thaum nws hu rov qab los rau kuv ces thaum 8 moo tsaus ntuj, ces nws hais no, kwv, hais rau koj na, tus hlob noj qab nyob zoo a, tus hlob ok. Peb rov qab los mloog dua ib lwm zoo kiag txog qhov thaum mus tshawb Keeb Thawj ntawd saib npuag Yaj hais li cas. Ces kuv thiaj hu rau neej zoo hais tias, no koj nyob puas no, neej zoo nyob ze ze ntawd ces dhau qhov ntawd ces neej zoo thiaj tam meej lawv ua li no ces kom cov neeg khiav mus tom, mus tuaj, rov qab mus tuaj yees xwb tas ces lawv rov qab nyob qhov qub ces ncaws Nom Loob twb tawm. Tab sis kom nco ntsoov tias yog ncaws no Nom Loob thiab npuag Yaj tawm ces Keeb Thawj nrhiav nws pab tshiab xwb na. Kuv guarantee, es tsis yog tias Keeb Thawj tseem yuav rov qab mus tsaus rau tus nas tshwm ntawd. Mas hais rau nej os, tos kuv paub li no na, hnub uas lawv tshawb Keeb Thawj pem ua nim no uas pem hotel na, kuv hais rau nej os, kuv hu neej zoo, yog neej zoo ces neej zoo tuaj nrhiav xov tooj, tab sis qhov tseeb tiag tiag ces neej zoo nyob ze ze ntawd ces dhau qhov ntawd ces neej zoo thiaj mus noog seb lawv txhom puas tau Keeb Thawj na. Yog vim cas kuv paub li ntawd? Hnub ntawd kuv hu rau neej zoo, thaum 5 moos 30 mus xwb kuv yeej hu tsis tau Keeb Thawj na, rau qhov Keeb Thawj wb hu wb tawm sib tham hauj lwm tseem ceeb. Ces ua cas txog caij tsis hnov nws hu los, ces kuv hu tag nrho rau nws ob lub xov tooj, thaum ntawd nws muaj ob lub xov tooj lawm. Ces hu tag nrho ob lub xov tooj tsis tau ces kuv txhawj lawm. Ces kuv thiaj hu rau neej zoo hais tias, no koj nyob puas no, puas ze tus hlob qhov chaw pw? Nej puas paub lub sij hawm ntawd mas neej zoo hais tias kwv na, txhob tham ntau ntau, tham thab ntawm ntev, lawv raws raws no lawv mas kaw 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 os, txhob tham os. Lub sij hawm ntawd neej zoo ua li no na, kuv rau nej na. Yeah. Peb los xav los analyze npuag Yaj cov lus no saib peb ib tsoom Hmoob sawv daws. Lub sij hawm Keeb Thawj nyob rau pem Holiday Inn ua ntej tsoom fwv yuav tuaj tshawb Keeb Thawj thaum lub 11 hlis zwj thaj 20 xyoo 2015 ntawd, Keeb Thawj twb yeej los hais meej meej rau peb tsoom Hmoob sawv daws lawm hais tias, ob yawg es paub hais tias Keeb Thawj nyob rau pem, Keeb Thawj nyuam qhuav los kiag rau pem xwb ces yog Neej Zoo thiab Thoj nkawd xwb. Ua li cas Npuag Yaj ho paub thiab? Why? No lo lus nug tias vim li cas Npuag Yaj ho paub thiab? Es hnub ntawd Npuag Yaj ho hu Neej Zoo kom mus saib Keeb Thawj puas nyob ze Keeb Thawj qhov chaw pw no lawm. Ua li cas third party ho paub? Ua cas Npuag Yaj ho paub third party ces yog Npuag Yaj ntag? Leej twg yog tus hu rau Npuag Yaj qhia hais tias Keeb Thawj nyob rau pem Minnesota? Es pw pem, nej muab cov lus no coj los xav na. Es saib leej twg yog tus hu tsoom fwv tshawb Keeb Thawj? Rau qhov cov paub hais tias Keeb Thawj nyob pem ces tsuas yog Neej Zoo thiab Thoj nkawd xwb os. Tab sis ua cas Npuag Yaj ho paub no na? Nej muab lo lus no coj los mus xav na. Ces Neej Zoo tias kuv nyob tsis deb thiab. Kuv tias koj mus tom tus hlob qhov chaw pw na, mus xyuas seb tus hlob puas ok, rau qhov tias hu tsis tau tus hlob li lawm txog ntua 6 moos no, nws ob lub xov tooj tsis tau tag nrho lawm. Koj mus li cas los hu rau kuv na. Nws mus tod, ces thaum nws hu rov qab los rau kuv ces thaum 8 moo tsaus ntuj, ces nws hais no, kwv, hais rau koj na, tus hlob noj qab nyob zoo a, tus hlob ok. Nws hais li no rau kuv ces kuv tias puas tsuas tiag mas, tiag mas. Ces kuv xav hais tias nws yeej mus nrog tus hlob tham, kuv tsis tau nug tias koj twb sib cog tus hlob los no, kuv tsis tau nug na. Ua cas ib me ntsis 11 moo ib tag hmo, 11 moo tsaus ntuj ntawd nws hu tuaj rau kuv tias kwv lauj, teeb meem ntawd. Kuv tias teeb meem dab tsi? Tus hlob raug teeb meem lawm na. Ces kuv tias ua tus hlob rau twg lawm? Tus hlob nws tseem nyob nws tom, nws noj hotel. Ces kuv hais tias yog ua cas thiaj ua li ntawd, koj twb tias tus hlob ok no ne. Thaum kuv mus ntawd mas ok thiab, nws hais no na. Tab sis lub ntsiab lus mas qhia rau nej, Neej Zoo thiab Yawg Ntxhw nkawd, Neej Zoo yog tus qhia qhov chaw nyob rau Yawg Ntxhw. Ces Yawg Ntxhw hu tas npluaj tuaj mus tshawb Keeb Thawj. Ces Yawg Ntxhw yuav kom Keeb Thawj, Yawg Ntxhw yuav kom Neej Zoo nyob dhau, Neej Zoo nug seb lawv puas coj Keeb Thawj mus. Lub ntsiab lus yog qhov no. Peb tsoom Hmoob sawv daws cov nres haiv txhawb haiv, nej los caum Keeb Thawj. Ua li cas Npuag Yaj twb los qhia kiag rau nej lawm hais tias lub tswv yim no yog Npuag Yaj yog tus ua no, es nej tseem tsis paub thiab. Kuv mas kuv pab nej rhiab ib ce kawg na, kuv pab nej rhiab ib ce dhau lawm, mloog zoo os. Npuag Yaj twb los qhia kiag lub tswv yim Npuag Yaj ua ntawd na. Hu tas npluaj tuaj mus tshawb Keeb Thawj. Ces Yawg Ntxhw yuav kom Keeb Thawj, Yawg Ntxhw yuav kom Neej Zoo nyob dhau, Neej Zoo nug seb lawv puas coj Keeb Thawj mus. Lub ntsiab lus yog qhov no. Ces Keeb Thawj no, Kis na, ces nim no uas Thoj thiab uas nim no Neej Zoo lawv mus tos uas nim no uas Keeb Thawj. Ces dab qhib qhov ncauj ne, ces Neej Zoo hais rau Keeb Thawj hais tias, nag hmo thaum 8 moo kuv twb tuaj txog ntawm hotel no, tab sis kuv tuaj mus noog hauv front desk no hais tias nag hmo, hnub no los yog ob peb xuab moos dhau los no lawm, hauv nej lub hotel no puas muaj dab tsi kawm khwb? Ces tus no uas pog ntawd tias tsis muaj a no, ces kuv rov qab lawm, nws hais no na. Ces Keeb Thawj tias tus leej dab tsi koj tuaj noog lo lus koj na? Ces saib nws saib yuam kev ces nws cia li hloov mus rau lwm feem ntawd. Lo lus no Keeb Thawj yog tus hais kiag rau kuv, Thoj hnov tib si. Es nej hais tias nws ua hu no uas qhia rau Nas Ntxhw, hu tas npluaj tuaj tshawb es Nas Ntxhw kom nws tuaj mus soj no, yog ua cas nws thiaj hais lo lus rau Keeb Thawj hnov na? Qhov no qhov dab qhib qhov ncauj ne tsis ncaj ne. Ces Neej Zoo thiab Nas Ntxhw nkawd mas nkawd tsis ncaj ncees na, kuv rau nej na. Vim li cas lub sij hawm ntawd lub qhov chaw Keeb Thawj pw ntawd tsuas muaj nim no uas Thoj thiab Neej Zoo nkawd ob tug twb paub Keeb Thawj qhov chaw pw xwb na. Ne, Npuag Yaj twb hais kiag ne, twb muaj Neej Zoo thiab Thoj nkawd xwb, ua cas Npuag Yaj ho paub hu rau Neej Zoo kom mus nrhiav Keeb Thawj no lauj? Npuag Yaj cov lus ces twb rov qab los muag Npuag Yaj hlob tas li hos, nej twb tsis paub li hos. Hmo Keeb Thawj txav los rau ntawd xwb na, Keeb Thawj na. Ok, nej xav hais tias yog li cas? Ces hnub peb tuaj mus hais plaub pem no, lub 1 hli ntuj thib 11, lawv hu Yawg Ntxhw tuaj mus, no uas rov qab question Yawg Ntxhw dua ces Yawg Ntxhw yeej lees rau lawv hais tias Lub 11 nws ntuj hnub 20, es lawv tuaj mus tshawb Keeb Thawj tom hotel ces yeej yog yawg Nas Ntxwg Hu tas npluaj tuaj mus tshawb Keeb Thawj, nws yeej lees nws na. Cov lus no peb tus kwv Choj hais rau peb kiag nyob hauv hoob, lawv nrhiav tau peb mus nyob peb muaj ze 20 leej nyob hauv no tag nrho na. Ok, cov lus no tsis yog peb lam iab liam, nws tuaj mus lees nws lawm. Tej no lwm hnub li tho tej no los nplawm rau qhov muag tiag kwv tij. Tias tom ntej no kuv rooj plaub los txog ces kuv tim tsum koj tuaj ua business na npuag Yaj na. Koj muab koj tus lawyer, koj tus lawyer ntawd yog leej twg? Nom Fwm tiag. Nom Fwm Thoj yog tus hais li ntawd rau nej, rau koj es nej muaj 20 tawm leej hnov no ces kuv yuav tim tsum nej 20 tawm leej ntawd tuaj, peb yuav hais rooj plaub no lawm. Thiab tau peb mus nyob peb muaj ze 20 leej nyob hauv no tag nrho na. Ok, es nej xav hais tias yog li cas? Ces hnub peb tuaj mus hais plaub pem no, lub 1 hli ntuj thib 11, lawv hu Yawg Ntxhw tuaj mus, no uas rov qab question Yawg Ntxhw dua ces lawv, ces Yawg Ntxhw yeej lees rau lawv hais tias lub 11 hli ntuj thib 20, es lawv tuaj mus tshawb Keeb Thawj tom hotel ces yeej yog Yawg Nas Ntxwg Hu tas npluaj tuaj mus tshawb Keeb Thawj, nws yeej lees nws na. Cov lus no peb tus kwv Choj hais rau peb kiag nyob hauv hoob, lawv nrhiav tau peb mus nyob peb muaj ze 20 leej nyob hauv no tag nrho na. Ok, cov lus no tsis yog peb lam iab liam, nws tuaj mus lees nws lawm. Tej no lwm hnub li tho tej no los nplawm rau qhov muag tiag kwv tij. Es nws niam xav tias nws nce no. Kuv thiaj li npau taws, kuv thiaj hais pov tseg tias yus tsis nrog cov tub tshoo ua laj ua kam tsis txhob muab lub txim txhaum mus liam liam rau tib tug neeg no tsis yog lawm, kuv thiaj hais li ntawd. Ces yawg Ntxhw thiaj hu kuv ua niag poj dab niam neeg yig no mas. Cov tias puas yog dab? Yawg Ntxhw hais tias yuav tsum paub txog hais tias ua peb cov txwj laug no na, peb cov txwj laug no yog cov foob Keeb Thawj, ua cas peb ho muaj cuab kav mus fim mus nrhiav no kwv tij Choj thoob thiab nyiaj txiag tuaj mus tso na? Ua cas nws yog tsis tus foob ua cas nws zoo nkaus tus dev nyob hauv tsev tom ub ub hauv tsev tuaj xwb, zoo nkaus nws dev txwv nyob tus cub xwb ua cas? Yus ua neeg nyob mas peb yuav tsum ntsia kom deb deb, tsis txhob tias yus niam ntse ntse. Kuv hais tias tam sim no ces nws cov lus nws ntxeev rau pem ces yog rov qab los xua nws ces tib qho txawj txawj ntxeev lus li os, nws kaw kuv cov lus tej qhov zoo coj los dag neeg ces nws kaw coj dag neeg. Keeb Thawj cov lus ces kuv hais rau nej na, nws ua tib ntaij ntawd na. Ok, nws txiav tej qhov uas nws ntxim yuav txhaum yuav txhaum coj los tso sib rho ces coj mus dag luag no. Nws lub tswv yim dag neeg thiab nws lub tswv yim lim hiam ces tam sim no ces yuav rov qab ntsaws nws lub qhov ncauj. Ok, ua neeg nyob, tus neeg coj li tus yawg Ntxhw ntawd mas kuv hais rau nej tias tsis vam meej ib zaug, kawg nkaus yog nyob qhov taub xwb, ua lub neej nyob ua dab tsi los nkag qhov taub xwb ces yog ntse rov yav hauv xwb na, kuv hais rau nej na. Ntse mas, paub mas, lawv kaw yus mloog tus paub ntawd mas. Tham ib qho rau nej, kuv tham ib qho rau nej mloog hais tias ob hmo dhau los lawm kuv tau mus mloog mas niam Ntxhw, Nas Ntxhw los tham hais tias nws yog tus tau thov Keeb Thawj hais tias kom muab cov nyiaj nkawd ob tug khwv khwv tas zog ua Hmoob teb Hmoob chaw, nkawd khwv khwv tsis tau kev mus ua laj ua kam li ces tsis muaj nyiaj noj es txom nyem heev. Ces nws thiaj tau los thov Keeb Thawj tias kom muab cov nyiaj los faib, nyiaj ntes haiv los faib, ces ib nrab rau nkawd es nkawd thiaj li tau nyiaj noj es thiaj ua tau hauj lwm rau teb chaws no ib chim. Nws ho tau xav tias, ob, nws ho sib cav tias tsis yog nyiaj ntes haiv no, nyiaj txhawb haiv xwb na. Ces niam Ntxhw mam rov qab los hais tias cov nyiaj txhawb haiv ntawd mas kom muab faib rau no nkawd ob tug ua teb ua chaw hauv paus ntawd mas nkawd thiaj li nyob tau noj tau, mas nkawd tsis muaj caij mus ua hauj lwm li mas qhov no thov Keeb Thawj, Keeb Thawj tsis kam li, Keeb Thawj tias cia nws mam li xav seb yuav ua cas mam li ua ntaub ntawv tso mam mus nqa tom thiaj li. Mas Ntxhw thiaj tau hais yuav kom nws cia li pam li ntawd mas nws tsis kam, nws mam mus xyuas seb yog muab tau li cas rau nkawd mas thiaj tau ces nkawd tham tej no ces nkawd tham li nkawd sim neej no nkawd thiaj yog ob tug khwv xwb os. Peb cov no peb cov neeg ua Hmoob teb chaws no peb niam nyob pw noj pw haus xwb, peb tsis ua hauj lwm li nkawd, nkawd thiaj ua hauj lwm no na. Mas ob tug no yog ob tug nqhis nyiaj tshaj plaws thiaj muab cov nyiaj free li ntawd lawm. Yeej yog nkawd 100% qhov ua phem, peb thiaj puas tsuaj li no ne. Cov hais lus hauv no daim YouTube no ces muaj plaub leeg na, Npuag Yaj, niam Neej Yig, Vam Suav los hais ob peb los, nrog rau Tsim Meej Vaj no na, Tsim Meej Vaj. Peb tsoom Hmoob sawv daws nej mloog daim YouTube no tas nej xav li cas? Leej twg yog tus los tsim teeb meem rau Hmoob teb chaws tiag tiag? Txog niaj hnub no nej puas tau paub los yog nej tseem tsis tau paub? Los yog tseem yuav li cas ntxiv thiab nej thiaj li yuav paub? Peb rov qab los sib cog mloog cov lus Npuag Yaj hais tseem ceeb no. Thaum ntawd nws muaj ob xov tooj lawm, pem hotel na kuv hais rau nej os. Tab sis kom nco ntsoov tias yog ncaws no Nom Loob thiab Npuag Yaj tawm ces Keeb Thawj nrhiav pab tshiab xwb na. Kuv guarantee. Es tsis yog tias Keeb Thawj tseem yuav rov qab mus tsaus rau tsis nas tshwm ntawd. Mas hais rau nej os, tos kuv paub li no na, hnub uas lawv tshawb Keeb Thawj pem ua nim no uas pem hotel na kuv hais rau nej os, kuv hu Neej Zoo yog Neej Zoo ces Neej Zoo tuaj mus nrhiav xov tooj. Tab sis qhov tseeb tiag tiag ces Neej Zoo nyob ze ze ntawd ces dhau qhov ntawd ces Neej Zoo thiaj mus noog seb lawv tshom puas tau Keeb Thawj xwb na. Yog vim cas kuv paub li ntawd? Hnub ntawd kuv hu rau Neej Zoo thaum 5 moos 30 mus xwb kuv yeej hu tsis tau Keeb Thawj na, rau qhov Keeb Thawj wb hu wb teem sib tham hauj lwm tseem ceeb. Ces ua cas txog caij tsis hnov nws hu los, ces kuv hu tag nrho rau nws ob lub xov tooj, thaum ntawd nws muaj ob lub xov tooj lawm. Ces hu tag nrho ob lub xov tooj tsis tau ces kuv txhawj lawm. Ces kuv thiaj hu rau Neej Zoo hais tias, no koj nyob puas no, puas ze tus hlob qhov chaw pw? Nej puas paub lub sij hawm ntawd mas Neej Zoo hais tias kwv no txhob tham ntau ntau, tham thab ntam ntev, lawv raws raws no lawv mas kaw kaw os, txhob tham os. Lub sij hawm ntawd Neej Zoo ua li no na, kuv rau nej na. Ces Neej Zoo tias kuv nyob tsis deb thiab. Kuv tias koj mus tom tus hlob qhov chaw pw na, mus xyuas seb tus hlob puas ok, rau qhov tias hu tsis tau tus hlob lawm txog 6 moos no, nws ob lub xov tooj tsis tau tag nrho lawm. Koj mus li cas los hu rau kuv na. Nws mus tod, ces thaum nws hu rov qab los rau kuv ces thaum 8 moo tsaus ntuj, ces nws hais no, kwv, hais rau koj na, tus hlob noj qab nyob zoo a, tus hlob ok. Nws hais li no rau kuv ces kuv tias puas tsuas tiag mas, tiag mas. Ces kuv xav hais tias nws yeej mus nrog tus hlob tham, kuv tsis tau nug tias koj twb sib cog tus hlob los no, kuv tsis tau nug na. Ua cas ib me ntsis 11 moo ib tag hmo 11 moo tsaus ntuj ntawd nws hu tuaj rau kuv tias kwv lauj, teeb meem lawm. Kuv tias teeb meem dab tsi? Tus hlob raug teeb meem lawm na. Ces kuv tias ua tus hlob rau twg lawm? Tus hlob nws tseem nyob nws tom ua no hotel. Ces kuv hais tias yog ua cas thiaj ua li ntawd, koj twb tias tus hlob ok no ne. Thaum kuv mus ntawd mas ok thiab, nws hais no na. Tab sis lub ntsiab lus mas qhia rau nej, Neej Zoo thiab Yawg Ntxhw nkawd, Neej Zoo yog tus qhia qhov chaw nyob rau Yawg Ntxhw. Ces Yawg Ntxhw hu tas npluaj tuaj mus tshawb Keeb Thawj. Ces Yawg Ntxhw yuav kom Keeb Thawj, Yawg Ntxhw yuav kom Neej Zoo nyob ze dhau, Neej Zoo noog seb lawv puas coj Keeb Thawj mus. Lub ntsiab lus yog qhov no. Ces Keeb Thawj no tag kis na, ces nim no uas Thoj thiab uas nim no Neej Zoo lawv mus tos uas nim no uas Keeb Thawj. Ces dab qhib qhov ncauj ne, ces Neej Zoo hais rau Keeb Thawj hais tias, nag hmo thaum 8 moo kuv twb tuaj txog ntawm hotel no, tab sis Kuv tuaj mus noog hauv Frooj Daim no hais tias, nag hmo, hnub no los yog ob peb xuab moos dhau los no lawm, hauv nej lub hotel no puas muaj dab tsi kawm khwb? Ces tus no uas pog ntawd tias tsis muaj a no, ces kuv rov qab lawm, nws hais no na. Ces Keeb Thawj tias tus leej dab tsi koj tuaj noog lo lus koj na? Ces nws saib yuam kev ces nws cia li hloov mus rau lwm xaws ntawd. Lo lus no Keeb Thawj yog tus hais kiag rau kuv, Thoj hnov tib si. Es nej hais tias nws ua hu no uas qhia rau Nas Ntxhw, hu tas npau tuaj tshawb es Nas Ntxhw kom nws tuaj mus soj no, yog ua cas nws thiaj hais lo lus rau Keeb Thawj hnov na? Qhov no qhov dab qhib qhov ncauj ne tsis ncaj ne. Ces Neej Zoo thiab Nas Ntxhw nkawd mas nkawd tsis ncaj ncees na, kuv rau nej na. Ok, vim li cas lub sij hawm ntawd lub qhov chaw Keeb Thawj pw ntawd tsuas muaj nim no uas Thoj thiab Neej Zoo nkawd ob tug twb paub Keeb Thawj qhov chaw pw xwb na. Hmo ntawd nyuam qhuav yog hmo Keeb Thawj txav los rau ntawd xwb na, Keeb Thawj na. Ok, es nej xav hais tias yog li cas? Ces hnub peb tuaj mus hais plaub pem no, lub 1 hli ntuj thib 11, lawv hu Yawg Ntxhw tuaj mus no uas rov qab question Yawg Ntxhw dua ces Yawg Ntxhw yeej lees rau lawv hais tias lub 11 hli ntuj thib 20 es lawv tuaj mus tshawb Keeb Thawj tom hotel ces yeej yog Yawg Nas Ntxhw hu tas npluaj tuaj mus tshawb Keeb Thawj, nws yeej lees nws li na. Cov lus no peb tus kws choj hais rau peb tias nyob hauv hoob, lawv nrhiav tau peb mus nyob, peb muaj ze 20 leej nyob hauv hnov tag nrho na. Ok. Yuav li no tso ib tsoom mloog sawv daws zoo siab koj mloog zoo siab koj saib, vam thiab cia siab tias koj yuav like, share thiab subscribe. Nej thiaj yuav hnov cov lus zoo zoo no txuas ntxiv los yav tom ntej thaum kuv tso kiag tawm plaws rau hauv nej lub phone na, los yog tawm plaws hauv rau nej tus account YouTube. Mam sib ntsib dua, meej tseeb, meej tseeb. Remember, like it, subscribe, and share, thiab comment rau daim YouTube no na.